Mioyo batatu, mioyo bamamu, mioyo balonji bakulu ba ndonga muimpe wa Kasai munene eyo tukana kuna kipatshila kakunuzanjikila malu mimpa akwetu kunuleja abonso bikala benza malu manene munda mwa Kasai munene kipatshila eyo nokonji mikala muyi kunukebela Kangembo munene munda mwa Kasai mumanyi mu dina dia Kambayi Kazadi Jacques umwa wika nunku ne groupe ne muji wika bemba misambu nanga nanga mu ecclesia wa bakuidi tshimushi mwanetu mbi mwa mbulelela. Ah, jini janyi mwakuidi Kambayi Kazadi. Kambayi Kazadi. Ah. Pamwe mwa mwakuidi Kambayi Kazadi ya kukilimia ta munda mwa tshisumbu tshienda tshia bakangimbo shuka ujikala ulombola ecclesia wa bakuidi mutu bikila na ku ecclesia wa bakuidi mu mutshimenga tshikulu tshia Tshinsansa mwanetu mwakuidi Kambayi wetu. Wetu mama. Ne makanda. Njini makanda bungi. Kaji mwoyo wetu wa bakuidi batoyelo mwakuidi haleluya. Mwakuidi haleluya. Amen. Tubaje musangu ni ndongo mwetu wakasaya munene ujuka noku mwakuidi wa ecclesia wa bakuidi. Bakuidi njina je ecclesia ni peshi tshisumbu kampanda bateka munda mwa tshimenga tshia Tshinsansa. Jina mwakuidi njina jitufa kudi Nzambi yenkayende. Walufa kubikile mwanende kajima bakenga musangilayi wa kumubikile ne mwakuidi. Kikai yeye bu mwakuidi mutamba bunene tutu bakuidi bakwa appartenir anyi bakubwela mu tshisumbu tshimupeshe kudi Nzambi tatu wanje. Donc yeye mwakuidi mutamba bunene tutu bakuidi ngamba mone bakuidi bakesi kaji mu tshisumbu tshinene tshia bakuidi mu bukelenge bwa bakuidi. Ecclesia bakuidi kala mbulo bujuma mpesha mu tshianu mundu mwa Kasai mpeshi ujimikala ana mushima tshia Tshinsansa nkayachi. Conformément ni meya Nzambi kudi mwakuidi mutambu nene kajima wakamwambile ne wakuidi ne butwadije mu Kongo nanga nanga mukananga pashishe buloba bujime ne buitabuji ne meme Nzambi tatu webe mwakukutuma. Bwa Kasai tukabuji Kongo tukabuji pambelu pamba Kongo miaba yonso ikaji bwakuidi ikaji mimanyike. Mais tout y aille, puisque on tout y bana, c'est quand tu manges kukola mene mene. Tout y bana, tout y bana tunuka. Bwa kuikala mwa kuji mundu mwa tshisumbu tshia ecclesia ba kuji. Alo mikala mwana mukasa mpeche sumuntu kampanda mukongo musoyi muntu kampanda udi makulu mene mwa kuji. Ndi mwa kukwanda munano mu tshilejilu tshia batu dinabu mu plateau emu. Utikuluseka lwa nyeu mbandundu 100%. Jalo jina ngani? Merenge. Merenge. Mayala. Mayala. Donc nga mukwanda mu. Mulwe bwa bisamba bionso. Mulwe bwa bisamba bionso. Ndimo koko surprendre ne il y a une fois bantu babunyi baji balwe mu bisamba bikwabo, balwe mu province mikwabo. Bitabe bwa kuiji kaba ibamu ne mwene bwa kuiji to. Tuji tuji conformer mu meya Nzambi, mu meya mujishi ja mwakuji mutamwe ka uji jamba ne muntu kene mwakulu mwakuiji bikala Nzambi kayi mubikile nashi. Donc bwa muntu kule mwakuji bikene ba mubikile kuji Nzambi. Donc chisamba chonso chichitabuja bwalu bwa Nzambi. Ça dépend pinje ne mushindu anyi Luigi, Luigi Nzambi muji manifester kuji muntu bwa kuitabuja bwa kuiji. Est-ce que ecclesia ba kuiji? Ntuka ni doctrine kan anki pochila kaka tuka la mundu mu ecclesia wenu. Mwakuji mutambune ne kajima mulo ni jisha jakulu bwa bulobo bujima. Bulelela bijibi bijimo kupesha kwa bantu lutatu bwa bwa chinyi tokulolelo mundonga mwabe wa Kasai wetu. Bwalu bwa Kasai munene. Kasai munene twasakijili bwa kundongolola. Mwakuji mutambune ne kajima mutu ajile bukwa bisamba jisha. Wakulone jisha ni wakulone mission mu français mu chiluba bien je kumpichila. Donc jishi ya kulo naji anyi message mane na kulo nao ngakumbusho kwa bubi fa bulo bakashiji bimufeshe kuji Nzambi. Nzambi akumami nji nkutuma bwa kuiba kulula ekelezia wanyi. Kinkwamene ekelezia kavukuto. Kaji bantu kabende batendelele kabiji Nzambi mu muji musoto. Kaba bweja kaji. Kaba tendelele muji bubobo basu. Wakutuma mwanende. Bwana ye kulongolola. Ibakulule muntu. Polo chakanyanga mutu wa muntu maisha mabi. Alors wakulu ne jishi jifya jifi. Jakujikisha kwa bubi bonso. Jisha jiji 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 caractériser mu mwanda umwe. Wakulu ne mukejo wa chijila. Mwakujikalo wa chijilo malonso moyo wanje. Mission ya kulu inai nya jifinga na ja Kristo chakabiji fa buloba. Mufa chaka fa chaka second retour du Christ. Ki mission ya kulu ne mukejo mutambo. Nituka nutabila Yesu Kristo mundu meka peshi nukala jisumbu cha Nzambi meka nubikala nutabila Yesu Kristo to. To Yesu si mwana wa Nzambi. Yezu nkilisto wa diambedi, kadi muakuidi udi utuambila ne udi Kilisto wa tshikondo tshibidi, wa tshipungidi tshibidi. Ki bualu bunene budi mulu bua kukuambila wewe muanetu Francine ne kuambila bana betu bonso badi batuteleja. Yezu muana wa Nzambi wakulua ne bualu bua kumupesha tatu wende, kadi si muntu yonso utu walua ne bualu bufika ku tshibungubungu padi bujika. Ki nkuambe ne Nzambi wakufa to, si Nzambi udi ujula muntu mukuabu. Ki bualu bundi mulue nabu menemene majeur ku kadiomba ketu aka bua kuambila bukua bisamba ne Kilisto udi bantu bindilawu, udi bela mbila bamba ne azali koya mwana Nzambe makolo na nzela ukamulue udi mukadi mu muakuidi mutamba bunene. Tokoli pinyo kansempela ka mikishi. Album weba. Twasakidila bua occasion wa kutupesha. Tudi ne appellation anyi bibikididi bibidi. Kudi mikishi, kudi bajanyi. Bajanyi ki mikishi mibi. Ki tshiluba ntshinyi ndi ngakula atshi? Ndi ngakula tshi tokula Kasai, Kasai munene sa, ndi ngakula tshiluba. Mikishi ne bajanyi bantu babidi bashilangane. Udi mua kutapulula kutuleja minute mikese. Tshiudi ubikila mu français esprit ki mukishi. Mpindieu paudi ukumbaja esprit mauvais ki mukishi mubi. Utudi tubikila mu tshiluba tshia kuetu ne mujanyi. Ki mbatudi tubikila tuetu to. Tuetu tubikila mikishi mimpe. Kanu tunubikile Saint Esprit mu ekelezi. Nkonko yenye manda munangeba. Saint Esprit awusi nchinji mbikila mukishi mu tshiluba. Kadi tshiakulu tshibi bua tshinyi? Tshitshi tshinyisha bantu bua tshinyi? Bualu ki mbamanye to. Tudi tulu bua kuambila bantu tshidibu kabayi bamanye to. Anyi mbatshimanyi, kadi batshimanyi bibi. Donc mukishi c'est le Saint-Esprit. Kikayi mu album ndi mufunde titre ngame ne kansempela ka mikishi. Bana betu tuikalayi mu kansempela ne mikishi. Tuikale mukishi udi uconduire muntu. Mukishi udi uleja muntu njila. Mukishi udi orienter muntu. Kadi wewe kuyi muende mushindu udi mukishi ukuleja. Padi mukishi udi uleja dikasa, upingaje diebe. Wewe muyi mushindu mukuabu, wakuderute, wakuyi kuluseka. Mukishi udi ukuela nyima, ni wende munyi? Munda mu tudi bimpe tuamba mu mukuabu ne kaulu nkabanga luendo katuna tufika mune mikishi kabi banga luendo luayi tuyayi tuyayi batangila kumpala. Tajikumuna musambu mundu mwakasembela ka mikesho tongono kene ndongo mo tima kutembela ka musambu kai. Lelo katuna balwene biombelu bietu mufu bi prévu. Bwa moyo wanyi udi wamba munye, bwa bintu byanyi udi wamba munye, Mikaele chena ni Nzambi mukwabu, anu wewe kajima mwakwije, bwa moyo wanyi udi wamba munye, bwa bintu byanyi udi wamba munye, Mikaele chena ni Nzambi mukwabu, anu wewe kajima mwakwije, wakuyavenyi kajima mwakwije, lwakwe Mikaele wakamba nkwele lubila palwa maluma kole kumpala kwanye Mikaele wakamba nkwele lubila palwa maluma kole kumpala kwanye Mikaele tatuwanyi makenga bya kututonde elwakwe mwaja mvite o wakuyavenyi kajima mwakwije o Mikaele tatuwanyi wakamba kwele lubila palwa maluma kole kumpala kwanyi Mikaele Zambi wakamba kwele lubila palwa maluma kole kumpala kwanyi Mikaele mwakwije uji wakutuma kule waye takwe mwaja mvite o wakuyavenyi wakuyavenyi Zambi wanye wakutatu Zambi wakamba kwele lubila palwa maluma kole kumpala kwanyi Mikaele Zambi wakamba kwele lubila palwa maluma kole kumpala kwanyi Mikaele. Acho que não vou ficar Balu bonso mwa buju bonso bumvu magia kuma shwe mankani muju mulumvu. Mama Francine, nginkwambila lelo e ufunde ulami. Bakuiji mbalu ni style mupya mupi. Ba misambu. Kalumbanje. Twasakijile. Kwa kuve u style mu mwaba tu. Ndibona mucha Anu kwetu. Panyi mumvua panyi mimba ko mumvu ne diulu ndikanguka. Si Nzambi mumvue panyi nashi mu studio mu Nzambi muteleje. Wamene to bakonga ku Ndakuakula muakulu utu Nzambi Nanu umvua. baluba. Mikalo luimba Mikael wa kajima peshi Mikael wa mu. Mikaeli mulwanganyi wa mvita. Mikaeli mulwanganyi wa mvita utu wewe ubikile byeba. Eh, meme byanji mubikile. Bolo muntu mufumu kudi Nzambi. Udi wangata byonso bya mu diulu. Mene onso abutumbi awu ndi mupesha wu. Puisque ndi ditabuji dyanyi didi mu yeye. Donc je crois en lui. Dintekemene tshionso tshindi natshi mu njila wenu. Donc mulwanganyi wa mvita yanyi meme Mikaeli kadi mu mwakwedi mutambula. Album wa kumpala ni peshi ukatumika mi mi kumpala. Bwa meme manjima manjima ya no album kuntu mumvwa kwa mwanetu Cherson. Yo. Tumuloni musana muzu mwele mkiti misambo kai misambi mpano nkweyo. Imafo nke ba mu ngumvwa misambo yako ku source kuji kuji fumina ngumvu kuji mwanetu. Ngomu mwabani ndimanyine tukabenza album kwabo. Album ikamienzeke. Mais chene makwambo mwabujito. Kajibu wa mu niveau wanyi meme ni bana betu batu itweza nabo mujumu e uja album ibiji wa kansempele kamikishi tukabenza album 2013 uvune titre wa jubilé wa cinquantenaire puisque mu 2013 twakukumbaje bijuma kumi atanu bya kwikala kwa ekelezi wa bakwichi. Alors malheureusement katutubenza chibilwa chimuvu bikenga jibonashe muvundululu mikesi mikesi me twaka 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 fete kaka mushindu wakaji nzambi mulongo bienzeke nango. Alors jubilé du cinquantenaire twakenza album uvi bien ni titre mikuma jalelu jitukuja kuimba tujitwimbila nzambi wabakwi ujimulenge oh. Tujitwimbila nzambi wabakwi ujimulenge. Yo, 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 yo. Jalelu jitukuja kuimba tujitwimbila nzambi wabakwi ujimulenge yo. Tujitwimbile ah oh oh eh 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 ah. Tolai chishengu tukwatanga ne tujitubanjishibwa mu bukele wa mujulu e tujitubanjishibwa oh tubanjishibwa eh eh ah. Ajimakene jibanza ne muntu mukelenge nkayanji mwaka musungula mwakwije mukelenge nkayanji mwaka musungula oye Baibonso tumwele kabobo ni wanda muna iyako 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 shabane iyako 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 nenu bakwiji lomba inzambi lomba inzambi bakwiji lomba ye ayilomba ye niyona wakamona munkwasa wa butumbi yoyoyo bantu babisamba bikwabu ni malala kubyanza bava bimba nejisanga bimbila nzambi wa moyo. Na fika ni fabulo banka mvu deja mama weje ban beto. Mai mwana nzambi wakamba ba mujulu bajanu ba mujulu yoyoyo ba fabulo ba bajanu ba fabulo ba yoyoyo kaji ba mujulu kabena kulendwisha. Non pas tout le monde mais c'est un tourne. Mwana to mwakwije kambaye kazaje Jacques. Nwe bakwimba no bakwe kaje mo chisombo campagne bana bikije banu njuma ko yampeshika no makoyi banu kaje orchestre bantu mwana muntu muga butana to ni muso orchestre ana shimwa Angola bo ko Angola ko blonde mu Israël mu France partout mwana tu Francine peut-être ko mwana tu ka mwana tu Jacques aliko kuteluku mu mu na shimu chibilu campagne ese njuma ko kuma peshe no phone mbila no mundo ma eglise wenu wa babakwiji Mwe mwezi na mubenge nkwamba ne nankukanga jishe jinji nachi jinya ashibanku memu bankumu bwa nzambi nashibampeni panyu ngakulimene wala uji mwala bwala bukese baji mwakala bangi njiri pamela banshi ngakuli bwala bwa kajima ne Kristo or non nous ngakuli bwala bwa Yesu. Ce n'est pas une chose facile mais j'affronte nyaya bo bambikili bu mujimpinju ba bakukebe bankebe mu kanali kebe njinya kuimba chene mo kumfo bundu bwa kubenga kuimba nyimbenga kuimba chinyi meme nyimusu bantu bamanyi bwala bunji nabo kanali kanali kalelela kaji bantu mo kumanye bwanyi meme musambu nji mwenzi. Donc c'est l'un des canaux ya kumanyisha bwa lubunji nabo. Bo bambikile tshiena mua kubenga kuimba to. Bo bamanya mu bua ne muakuidi awu udi mua kuimba. Udi mukuambe ne etshi ntshiona tshikuabu. Etshi ntshiona tshikuabu. Katshiena kuonso kututu bende eku to. To tuyayi napi ne lutulu. Mu diulu mutu lutulu. Tukaba ne basemene kabafike ku ndekelu kua ndongo kadi kalukonko kamue ne tshiyombe tshitulua bualu bua se udi muikale muakuidi waluyisha bantu kudi kala orchestre kampanda anyi tshisumbu kampanda bimba kadi kabikala munda mua eklese kampanda anyi kansanga to basomba basangile pamue balunda kampanda luayi tubisa kadi kabikala nunku ne maisha kampanda adi bikala makuata to est ce que malu bu muambi wa Nzambi ubele kwa nunku pesha mwa mwanda. Donc ça dépend mudimu udi bana betu abo benza bikala bo badi bimba biabu bu mudi tshinkimbua kadi bikale ne muabutu bia ba appartenir bua kutendelela bualu malu onso adi ne base socle wetu ndiyi dia Nzambi bikala kayi utendelela tshinyi tshilema bikale bia muabudi baya kutendelela bien que badi benza mudimu wa bualu ntshipedi mudimu udibu bakuata badi bawenza dituku dia kutendelela badi bamba kutendelela bua kuela Nzambi wabu lusanzu ne kumuambila malu adibu nawu. Ibalo kaji bamba nsombe wanya no Matthieu ne Matthieu 7 7 amene njimbo ya Matthieu 7 misambu kushika uluya na mbano ko verset kampani bijisa tuji umanye kushiku boju misambu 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 kai mikani subasima mwimpa tu. Udi mwimba bualu bukuabu budi bu dépendre ne crise utudi nende mu ditunga. Muntu yonso udi mua kudiimproviser muikale bene connaissance kampanda. Nansha bitendele bidi bikangula ebi. Si tshikuabu tshidi tshikanguka anu bua ne tshiena ne tshia kuenza to. Nkangula bianyi muaba kampanda eu mbayishe mukanda wa Nzambi. Kadi kayi mu mukanda amu to. Tshinene tshidi windila bamuelele 1000 francs, 2000 francs, afute nzubu, adishe bana musabu, babatangile kumpala. Kadi bua Nzambi munda amu kayi mu to. Atshi ntshilema. Muntu yonso udi mua kuenza mudimu wa Nzambi wa kukangula ekeleziya bikengela ikale ne dibikila. Bamubikile kudi Nzambi se. Udi wenza tshintu kuyi mubikile kudi Nzambi, udi ne base kayi mu kutendelela kuebe? Donc c'est là où tshilema tshidi tshimueneka. Tokufika ku ndekelu kadi bala wetu wimbe bikole wamba jijo kadi mitu mishala ni bantu misambu misambu anu muntu mwanene ufune nimero ya telefone badi bantu bakubikila bana wetu basi orchestre kampani misaba badi makupatila kunji mema misangu telefone udi makujela papa malu abu kadi bito ufuku udi wewe wana nimero ya muntu kapa ya groupe bureau kampani bwasi babikile misaba banopeta facilement. Plus 243 81 660 68 08. Plus 243 81 660 68 08. Ayi numéro yetu de base tudi mua kupetangana ne bana betu bonso badi mua kutubikila tudi ouvert kudi muntu yonso konko nansha mudi bateleji muyuki eu konko yonso idibu nayi kabadijene to babikile batuebeji biamba bune tu créer occasion wa tuyukile bamunanga ne mpala ne mpala on va occasionner kakwena lutatu nansha. C'est ça un peu numéro yetu njingela représentant wetu mokudi mbatizo kajima 2 wakajima luse mukelengo wa jalu alléluia mwabudi wikalangana walu udi mu Kinshasa udi mu Kinshasa. Nende njimwela moyi. Ah, d'ailleurs ni tumunanga ne nende nebe. Tasi kujila Balu moyi. wikalangana tumunanga ne nende. Tasi kujila. Uva mudi wa mbiende munyi bwa bukelenge ebu. Alors njimwela alléluia ne mama ni Lwendu Kayembe mwabudi bikalangana nyuma ni bakaba dilongolo bakupingana ku chizaba cha mitendelelo siyo na muleji kananga mwa banzambi. Bakaba kupingana bakuji bonso ba mu sacrificature wa Kinshasa banji ndombola jimbela Ujue kala alléluia. muntu mwene mundu mwa ecclesia. Ah, to muntu munene nzambi wa bakuiji meme nji ka muntu munkachi mwa bantu. Munkachi mwa bantu. Donc, jimbele bonso alléluia mwa boji bikalangana. Kaji ngelo mu Guillemet, mamu Irene Mankoto. Ah, mwana kwa Mwendo wa bana. Ni bebe mke mvungu, mvungu lela. Bebe kazaji mukolo wa Kambayi. Tosikijila mwanetu mwakwiji ekabe kazaji. Kambayi. Kamba, Kambayi kazaji, Jacques Mfule, nusu jile ndakabe chanson ndi bo. Ndi mumve. Tokufika kundekelu wa ndongo mwetu wa Kasai munene fika nunu kuni lukonko myando yonso bikala mita musanka ni misambu yonso yi bikele kuni melo mwanetu Kambayi mufili basa nuiklenda mpala ni mpala basa nupesha bya manda munonso konkonko yenu no kujibi jula kumpala ni ndongo mupya mupya wa Kasai emunene twela bakuji bonso, eh? Bakuji Bakuji bonso, bonso. tubela alléluia, Amen. Amen. Lushila, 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 jelo jilenga kombazi yenu. Amen. Quantas? Bua dibikidibua diebe, bua dibikidibua dianyi, bua dibikidibua dietu, tshidi, tshidi, tshidi.